Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уӕ изӕр хорз абон нӕ программӕйы. Рахизфарсы районы социалон ӕмӕ экономикон райрӕзтыл ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнттыл Тускъаты Таймураз ныхас кодта районы администрацийы минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Республикӕйы дӕнцӕгӕн хӕссинаг дохтыр сбӕрӕг ис Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыр Хуыгаты Мӕдинӕ цӕмӕй разынд хуыздӕр, уый базыдта. Балаты Валодяйы 110 азы юбилей сбӕрӕг кодтой Ирон театры. Спектакль Пашайы фӕндонӕй ссардтой зындгонд артист ӕмӕ зарӕггӕнӕджы ном. Рахизфарсы районы ивгъуыд азы социалон ӕмӕ экономикон райрӕзтыл ӕмӕ 2000 фыццӕгӕм азы пълӕнттыл ӕрныхас кодтой Тускъаты Таймураз ӕмӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕг Беркъаты Константин. Районы стыр ӕргом здахынц хъӕууон хӕдзарады къабазмӕ, фылдӕр кӕнынц дыргъдӕттӕ, аразынц хордӕттӕ, кусынц кӕсаг дарынӕн хъӕугӕ уавӕртыл дӕр. Цалцӕг кӕнын райдыдтой Беслӕны хойрӕгты комбинаты консервты завод. Уый руаджы районы фӕзындзӕн ног кусӕн бынӕттӕ. Ныхас ма цыд федералон программӕтӕ ӕмӕ нацпроекттыл дӕр. Беслӕны аразынц 505 бынатӕн скъола, Цӕлыччы та 210 бынатӕн. Раздзоджы йӕ тӕмӕны сты фелсырон-акушерон пункты арӕзтадон куыстытӕ, ног кӕнынц Беслӕны хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕнын системӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, районы фӕндӕгтӕм дӕр зилынц. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды Ӕрныхас кодтой кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны фарстайыл. Ӕрыгон бинонтӕ ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдоны фатертӕ сифтонг кӕнын у ахсджиаг фарста. Премьер бахӕс кодта уӕлдай ӕргом аздахын ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны объектмӕ. Партийы Иугонд Уӕрӕсе минӕвӕрттӕ ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ ӕмӕ Уӕлахизы бархионтӕ ацы бонты бабӕрӕг кодтой Челдыты Татьянӕйы. Карджын адӕймагмӕ дыууӕ мӕйы размӕ рабӕрӕг коронавирус, бахауд рынчындонмӕ. Йӕ уавӕр уӕззаудӕр кодта. Цалдӕр азы размӕ йын алыг кодтой йӕ къах. Ныртӕккӕ лыггонд ӕрцыд дыккаг дӕр. Сылгоймаг цӕры иунӕгӕй. Уазджытӕ йӕ сбуц кодтой хойрӕгты чыргъӕдӕй, балӕвар ын кодтой планшет. Фӕсивӕд ма фӕнд кӕнынц пандус саразын, цӕмӕй сылгоймагӕн уынгмӕ коляскӕйы рацӕуыны фадат уа. Ковиды фӕстиуджытӕ ӕвзӕрырдӕм ахадынц адӕмы психологон уавӕрыл, афтӕ зӕгъынц дохтыртӕ. Алы рынчынӕн дӕр ис алыхуызон фӕстиуджытӕ. Реабилитацийы рӕстӕг дӕр алкӕмӕн иухуызон нӕу. Ахӕссы цалдӕргай мӕйтӕ дӕр. Ахсджиаг у психологон реабилитаци. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. 99 Сатурация 68, пульс – идеальные показатели нормы. Сергей Ткачев йӕ бинойнаг Зояимӕ ныр дыууӕ къуыри реабилитаци цӕуынц Фиагдоны центры. Ковид сыл стыхджын фарон, октябры. Бӕрзонд температурӕ, тыхджын хуыфӕг ӕмӕ зын улӕфт. Тагъд ӕххуысы службӕйы дохтыртӕ сын сӕ низы хатт сбӕлвырд кодтой. Сӕ рӕуджытӕ хъыгдард уыдысты 50%. Зоя ӕмӕ Сергей уыцы бонтӕ ӕрхӕндӕг зӕрдӕимӕ ӕрхъуыды кӕнынц. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд адӕймагӕн йӕ тӕвд ӕрхауд ӕмӕ хуыфгӕ нал кӕны, уӕддӕр уый ууыл дзурӕг нӕма у ӕмӕ кӕронмӕ сдзӕбӕх. Ацы низы фӕстиуджытӕ уӕззау сты ӕмӕ тагъд не суӕгъд кӕнынц адӕймаджы. Хъыгдарынц ын канд йӕ буар нӕ, фӕлӕ ма ӕвзӕрырдӕм ахадынц адӕймагӕн йӕ психологон уавӕрыл дӕр. После КБСП я Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны фӕстӕ куы ӕрцыдтӕн, уӕд мӕ бинойнагӕн йе нӕниздзинад фӕхуыздӕр. Уыдыстӕм ӕппынӕдзух хӕдзары. Мӕнӕн мӕ уавӕр ӕнцон нӕ уыд, мӕ бон фынӕй кӕнын нӕ уыд, ӕвзӕр фынтӕ уыдтон. Депрессийы ныхмӕ мын хостӕ рафыстой. Афтӕ мӕм касти, цыма мӕ сӕрызонд фӕцӕудзӕн. Акъуаты Людмила дӕр реабилитаци цӕуы ковид-низы фӕстӕ. Ӕрвылбон тезгъогӕнгӕйӕ улӕфы сыгъдӕг уӕлдӕфӕй, нуазы хостӕ. Йӕхӕдӕг дохтырӕй куыста ӕмӕ йӕ зоны, реабилитаци тынг хъӕугӕ кӕй у, уӕлдайдӕр ацы низы фӕстӕ. Тынг бузныг дӕн ӕз дохтыртӕй, Фиагдоны дохтыртӕй. Аирвӕзын мӕ кодтой, мӕ риу дзаг сулӕфыдтӕн, мӕ хуыфӕг дӕр фӕкъаддӕр. Зӕгъӕнимӕ вообще дӕр уже арӕх искуы-иу хатт ма схуыфын. Ацы диссаджы воздух улӕфын, рацу-бацу кӕнын, райсомӕй хӕрды размӕ дӕр ацӕуӕм. Ӕддӕмӕ доны былмӕ ныццӕуӕм. Кӕд низ уӕззау хуыз ацыд, уӕд реабилитацийы рӕстӕг, стӕй уый фӕстӕ дӕр ма иуцасдӕр рӕстӕг адӕймаг ӕнкъардзӕн йӕхи лӕмӕгъ, тагъд фӕллайдзӕн. Зын ын уыдзӕн лӕмбынӕг архайд кӕм хъӕуы, ахӕм куыстытӕ кӕнын. Тыхулӕфт нырма фӕхъыгдары адӕймаджы. Психологты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм уавӕры ӕппыныдзух адӕймаджы хъӕуы йӕ хиуӕттимӕ ныхас кӕнын. Цыфӕнды низы фӕстӕ дӕр цӕмӕй адӕймагӕн йӕ миддуне хъыгдард ма баййафа, уый тыххӕй адӕймаг хъуамӕ йӕхи фылдӕр ирхӕфса, фылдӕр хъуамӕ архайа, цӕмӕй адӕмы хсӕн уа, хъӕлдзӕг хъуыдытыл хъуыды кӕна, йӕ низы фӕстӕ цы кусдзӕни, ууыл дӕр ахъуыды кӕна. Ковиды фӕстӕ реабилитаци Фыййагдоны центры цӕуынц фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Ардӕм ӕрбацӕуынц Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Я бы сказала, Фӕнды мӕ зӕгъын, ӕмӕ ам цы дохтыртӕ кусы, уыдон ӕцӕгдӕр Гиппократы нысӕнттӕ ӕххӕст кӕнынц, профессионалон медицинон зонындзинӕдтӕ сӕм ӕнӕмӕнг ис, тынг дӕм сӕ цӕст дарынц. Цы уавӕры уыдтӕн, ардӕм куы ӕрцыдтӕн ӕмӕ ныр фӕстӕмӕ нӕхимӕ цӕугӕйӕ ме нӕниздзинад зынгӕ фӕхуыздӕр. Пульмонологийы республикон центрмӕ ссӕуынц республикон ӕмӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындӕтты раздӕры пациенттӕ. Се ппӕт дӕр хуыфынц, тыхулӕфт кӕнынц, вӕййы сӕм тӕвд. Уӕдӕ хъыгдард баййафынц сӕ нервытӕ дӕр. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты фӕстӕ се нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр вӕййы. Ам мах хостӕ куы скӕнӕм, уӕлдӕфӕй дзӕбӕх куы фӕулӕфынц, сӕхи уже дзӕбӕх куы фенкъарынц, сӕ улӕфдзинад зынгӕ куы фӕхуыздӕр вӕййы, уӕд вӕййы афтӕ ӕмӕ дохтырӕй раздӕр рынчын фӕзӕгъы, гъер уже мӕ бон у цӕрын, гъер уже мӕ бон у улӕфын, ӕмӕ мӕ рауадзут нӕхимӕ. Тынг дзӕбӕхӕй ацӕуынц. Ковид-низыл куы фӕтых уай, уӕддӕр уый фӕстӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы реабилитаци ацӕуын, фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Адӕмӕн се нӕниздзинад алыхуызон у, уымӕ гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ дӕр иухуызӕн не сты. Гукаты Иринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алы пациенты ном дӕр зоны, стӕй йын йӕ низы ахаст дӕр хъуыды кӕны. Афтӕ зӕгъӕн ис нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Хуыгаты Мӕдинӕйы тыххӕй. Дон азӕй фылдӕр кусы дохтыр-педиатрӕй. Медицинон фӕндаг йӕхицӕн кӕй равзӕрста, ууыл никуы фӕфӕсмон кодта. Мӕдинӕйы фӕлтӕрддзинадӕн стыр аргъ скодтой Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры ӕркасты. Банымадтой йӕ хуыздӕрыл. Бӕлвырддӕр регионы хуыздӕр медицинон кусӕджы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дыууын азы иу хайады, иу дӕсныйады. Зӕрдӕхӕлар специалистты къухты рацыд сӕдӕгай чысыл пациенты. Диссаг та куыд нӕ у, фӕлӕ Хуыгаты Мӕдинӕ сабиты хъуыды кӕны номгай, уӕдӕ сын сӕ низы тыххӕй дӕр алы фиппаинаг дӕр зоны. Ну что, Кирочка, как дела? Ты поправилась? Поправилась? Все уже прошло? Мӕдинӕ йӕ дӕсныйад равзӕрста сывӕллонмӕ куы уыд, уӕд. Цы йӕ сразӕнгард кодта, уый нал хъуыды кӕны, фӕлӕ дохтыр къорд азмӕ иу хатт дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта, йӕ цард медицинӕимӕ кӕй сбаста, ууыл. Аст къласы фӕстӕ бацыд медицинон колледжмӕ, фӕстӕдӕр та каст фӕцис медицинон институт. 2000 фыццӕгӕм азы кусын райдыдта Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты дыккӕгӕм поликлиникӕйы. Завоевать доверие взрослого человека. Хистӕр адӕймаг дын аргъ скӕндзӕн дӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрдзинадмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ сывӕллоны зӕрдӕ балхӕнын зын у. Алы сабимӕ дӕр хъӕуы фӕндаг ссарын, хатгай, цӕмӕй дыл сывӕллон баууӕнда, уый тыххӕй фӕхъӕуы худгӕ цаутӕ ӕрымысын. Мадинӕ сывӕллӕттимӕ куыд архайы, уымӕ ӕнӕмидбылхудт кӕсӕн нӕй. Уыдон ын зӕрдиагӕй радзурынц ӕмдзӕвгӕтӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сӕ хъӕлдзӕг цаутӕ дӕр ын нӕ басусӕг кӕнынц. Мадинӕ йӕ хъӕддыхӕй зоны, сабийы асайӕн кӕй нӕй. Уайтагъддӕр дӕ базондзӕн, сӕ ӕнкъарӕнтӕ сты сыгъдӕг ӕмӕ ӕнӕхин. Направлений много, но я... Къабӕзтӕ бирӕ сты, ӕз мӕхи педиатрийӕ дарддӕр никуы уынын. Педиатрийӕ цӕуы зӕрдӕйы рӕбынӕй. Сабиты куы нӕ уарзай, уӕд ацы дӕсныйады архайын нӕй. Хъӕуы зӕрдӕхӕлар уӕвын. Фӕлтӕрдджын дохтырмӕ кӕддӕриддӕр фӕхъӕуы рады лӕууын. Иринӕ Хизазийӕн ӕртӕ сывӕллоны ис. Сӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ сӕм кӕсы Хуыгаты Мӕдинӕ. Бирӕсывӕллонджын мад куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхи ӕнӕ ацы зӕрдӕхӕлар ӕмӕ дӕсны специалистӕй уынгӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕдинӕ ӕрмӕст хостӕ нӕ рафысдзӕн, фӕлӕ ма ӕнӕмӕнг телефонӕй дӕр ӕрбадзурдзӕн, сывӕллӕтты куыд сты, зӕгъгӕ, бафӕрсынмӕ. Такое внимание. Ӕнӕрхъуыдыйӕ дӕ никуы ныууадздзӕн, алы сывӕллонмӕ дӕр йе ргом раздахы. Уӕдӕ цы хостӕ рафыссы, уыдон дӕр ӕвдадзы хос фестынц. Йӕ фӕлтӕрдзинад у бӕрзонд, нырыккон хостӕ ӕмӕ иртӕстытӕ. Ома, бӕрӕг у, адӕймаг йӕхиуыл кӕй кусы, уый. Мадинӕйы хорзы кой йе мкусджытӕ дӕр кӕнынц. Медицинон куыстуаты сӕйраг дохтыр Карсанаты Лидия куыд зӕгъы, афтӕмӕй специалист ӕппыныдзух кусы йӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕныныл. Йе мкусджытӕ дызӕрдыг дӕр нӕ кодтой, конкурс Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры Мадинӕйы бацархайын кӕй хъӕуы, ууыл. Постоянно участвует в вебинарах. Ӕппынӕдзух архайы семинарты, конференциты, йӕ фӕлтӕрдзинад дӕр бӕрзонд кӕны. Ахсджиаг ма уый у, ӕмӕ кӕстӕртӕн дӕр зондамонӕг. Ацы дӕсныйады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны. Ӕрӕджы сбӕрӕг сты конкурсы хатдзӕгтӕ. Уӕлахиздзауты равзӕрстой адӕм. Йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ дӕсныдзинады тыххӕй Хуыгаты Мӕдинӕйы банымадтой республикӕйы хуыздӕр педиатрӕй. Битарты Вячеславы къухӕй уӕлахиздзау райста сӕйраг лӕвар – ӕртӕуатон фатеры дӕгъӕлтӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хуссарирыстойнаг Сербийы номдзыд бархион Андиаты Альберт йӕ цардӕй ахицӕн коронавирусӕй Белградмӕ ввахс рынчындоны. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад ТАСС. Рынчындоны фӕцис авд боны, фӕлӕ вирус тыхджындӕр разынд. Андиаты Альберт Югославимӕ ацыд бархионӕй. Уыд 549 мотобригадӕйы снайпер хъахъхъӕдта Серби ӕмӕ Албанийы хсӕн арӕнтӕ. Косово ӕмӕ Метохийы тохы Ӕнӕ цӕстӕй баззад, йӕ къух фӕцӕф, хӕсты фӕстӕ баззад Балканты. Фӕстаг азты архайдта ветеранты организациты куысты. Альберты кадӕн Белграды Уӕрӕсейы наукӕ ӕмӕ культурӕйы центр равдыста документалон киноныв «Край, обреченный на изгнание», зӕгъгӕ. Ӕвдыст дзы сты Косово ӕмӕ Метохийы цаутӕ ӕмӕ Андиаты Альберты хъысмӕт дӕр. Баллаты Валодяйы 110 азы юбилей сбӕрӕг кодтой Ирон театры. Спектакль «Пашӕйы фӕндон» ссардтой зындгонд артист ӕмӕ зарӕггӕнӕджы ном. Уӕвгӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист ирд фӕд ныууагъта ирон культурӕйы ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты. Спектаклы уыд ме мкусӕг Гугкаты Иринӕ дӕр ӕмӕ йын ныхасы бар. Уӕ уарзон ныййарӕг ме схӕссӕг мадӕн, Кӕд арӕх нӕмӕн фӕкӕныс ӕнкъардӕн. Ацы фӕлмӕн хъӕлӕсы зӕлтӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ссардтой фӕндаг алы ирон зӕрдӕмӕ дӕр. Йӕ уӕздандзинад ӕмӕ уды хъарм бавӕрдта йӕ алы зарӕджы дӕр. Баллаты Валодя уыд ӕцӕг адӕмон артист. Абон дӕр алы кары аивадуарзджытӕй рох не сты куыд йӕ зарджытӕ, афтӕ йӕ театралон хъайтартӕ дӕр. Уӕвгӕ йӕ театрдзаутӕ базыдтой ӕмӕ бауарзтой, Пашӕйы фӕндоны Ӕхсарбеджы роль куы ахъазыд, уӕд. Ацы бонты Ирон театры сценӕйы та радон хатт ӕвдыст ӕрцыд зындгонд спектакль «Пашӕйы фӕндон». Ссардтой дзы Баллаты Валодяйы ном. Спектаклы агъоммӕ театры разамындмӕ актертӕ рацыдысты сценӕмӕ. Ӕрымысыдысты театры бындурӕвӕрджытӕй иу Баллаты Валодяйы. Спектаклы ӕвӕрӕг режиссер Цӕриаты Валерий куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын тынг ӕхсызгон уыд ахӕм куыстмӕ бавналын. Спектакль Пашӕйы фӕндон чи хъазы, уыдон нӕ, фӕлӕ ӕппӕт театр дӕр ахӕм цыдӕр ӕнахуыр зӕрдӕйы мидӕг циндзинад ис, уымӕн ӕмӕ мах ма ӕрыййӕфтам Баллаты Валодяйы. Йемӕ куыстам сценӕйыл дӕр, уыдӕ концерттӕ дӕр бирӕ фарстам иумӕ. Ӕмӕ Пашӕйы фӕндон ӕвӕрд ӕрцыдис бынтон рыджы, мӕнӕн ӕм январы уыди премьерӕ. Зӕгъӕн ис, ӕртыккаг фӕлтӕрӕй хъазы. Афтӕ нӕ бафӕндыди, цӕмӕй ацы изӕр, зӕгъӕм, афтӕ йӕ номылӕй хъазӕм, Балаты Валодяйы ном дзы ӕрхъуыды кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ иухатт ма зӕгъын, ахӕм диссаджы спектакль уыди, ӕмӕ, зӕгъынц, 100 хатты йӕ фӕд-фӕдыл ахъаздзысты, 100 Уай афтӕ, ӕртӕмӕй хъаздысты спектаклы иу. Уымӕн ӕмӕ адӕм ӕм цыдысты ӕмӕ цыдысты. Стӕй ӕвӕццӕгӕн хӕсты фӕстӕ дӕр. Ӕмӕ ӕрмӕст хӕсты фӕстӕ нӕ бирӕ, бирӕ фӕхъаздысты уыцы спектакль. Фӕлӕ адӕмы зӕрдӕйы баззади, уӕлдайдӕр та йӕ зарджытӕ. Нӕуӕдзӕм азты Цӕриаты Валери йӕхӕдӕг дӕр ахъазыд Ӕхсарбеджы роль. Ныр та йӕ сценӕмӕ рахаста актер Тедеты Сослан. Ӕрыгон фӕлтӕрӕн уый у фӕлварӕнау, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг та хъуамӕ макӕй хуызӕн уай, зӕгъы актер йӕхӕдӕг. Фыццаджыдӕр мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, кӕй хъазын Ӕхсарбеджы рол, кӕй мын радтой ацы рол. Фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ тыхстӕн. Зыдтон ӕй, мӕ размӕ кӕй хъазыдысты тынг курдиатджын актертӕ. Сӕ фыццаг уыди Балаты Валодя, хъуыды кодтон, ӕмӕ мӕ размӕ чи хъазыди ацы рол, уыдонӕй. ӕвзӕрдӕр мын уӕвӕн нӕ уыд. Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Балаты Валодя Ирон театры кусын райдыдта 1935 азы. Уӕд каст фӕцис ГИТИС. 60 азы дӕргъы йӕ зӕрдӕ не сивта йӕ дӕсныйадыл. Театры сценӕйы сарӕзта бирӕ сурӕттӕ. Батрадз спектакль Нарты Батрадзы, Садула, Чермены, Ӕхсарбег Пашайы фӕндоны, Кассио Отеллойы, герцог Албанский король Лиры ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Уӕдӕ усгур Гаси йын кӕд чысыл роль уыд, уӕддӕр адӕмӕн сси уарзон. Ацырдыгӕй тынгдӕр дӕ. Цӕй кӕд угӕрдӕн нӕу, мыййаг. Уау! Хуыцау дын нӕ удыгасӕй кӕдӕм марыс? Нырма адӕм куы нӕма бахӕццӕ, сырдасӕ мӕ куы ныхъхъӕлӕстӕ. Спектакльтӕй ист ныхӕстӕй ныр дӕр ма адӕм пайда кӕнынц, уӕдӕ йӕ зарджытӕ абон дӕр ма зарынц бирӕ артисттӕ. Уӕвгӕ Балаты Валодя уыд фыццаг, ирон фӕндыримӕ чи азарыд. Икъаты Серафин, Реуазты Симӕ, Мыстулаты Иринӕ. Зӕрдӕйы цӕугӕ зӕлтӕ адӕмӕн уыдысты тынг адджын. Медойты Светланӕимӕ цы куыстытыл бацархайдтой, уыдон та баххӕст кодтой ирон адӕмы культурӕйы хӕзнадон. Дыууӕ хатты фылдӕр мӕ азтӕ фыдӕндӕн бӕззын ӕз дӕуӕн. Тӕрсын ӕз мӕ ныхы ӕнцъылдтӕ, куы фӕкӕлай чызгай миййаг. Гукаты Иринӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Агимӕ цас иудзинӕдтӕ ис, уый зонынц персайнаг ӕвзаджы курсытӕм чи цӕуы, уыдон. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕйы центры байгом и ӕвзагзонынады курсытӕ. Хи ныффыссӕн сӕм ис аз дыууӕ хатты. Ахӕссынц ӕртӕ мӕйы. Курсыты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Если мы хотим сказать во втором лице Дахазар, как мы какой критик поставим? Правильно. Персайнаг ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ бирӕ иудзинӕдтӕ ис. Уый бӕлвырдӕй зонынц, персайнаг ӕвзаджы иртасыны курсытӕм чи цӕуы, уыдон. Ам Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕйы центры сӕм аз дыууӕ хатты ис хи ныффыссӕн ӕмӕ базонгӕ уӕвын ацы ӕвзагимӕ. Ӕрмӕст ахуыргӕнӕндоны кусджытӕ ӕмӕ студенттӕ нӕ бӕрӕг кӕнынц курсытӕ. Цӕуынц сӕм, цымыдис кӕмӕн у, уыдон иуылдӕр. Цымыдис та уый у, ӕмӕ райгуырӕн ирон ӕвзаг дард персайнаг ӕвзагимӕ ӕмхуызон кӕй сты. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, адӕм дих кӕнынц дыууӕ къорды, гуманитаритӕ ӕмӕ техниктӕ. Ӕз дӕн гуманитари, мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы историйӕ ӕмӕ персиаг ӕвзаг мӕхицӕн равзӕрстон. Уый тыххӕй мӕ фӕндыди базонын, хӕстӕг сты, куыд дзурынц ӕви нӕ. Мӕ ӕмӕ сахуыр кодтон, мӕ федтон, тынг хӕстӕг ӕвзӕджытӕ сты. Цал азы рацыди, нӕ, сӕ иумӕ куы уыдысты ӕмӕ куы ахицӕн сты, уӕд мӕ ивгӕ дӕр нӕ акодта, кӕцыдӕр ныхӕстӕ дӕр мӕнӕ цыма иу ныхас у, уым дӕр ма ам дӕр. Курсытӕм адӕмы исынц ӕвзагзонынады ӕмвӕзадмӕ гӕсгӕ, ахӕссынц ӕртӕ мӕйы. Кӕронбӕттӕны ахуырдзаутӕ райсынц сертификаттӕ. Ахуыртӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕйы специалисттӕ. Уыдон куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг персайнаг ӕвзагыл дзурын базонын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц зынгӕ сырӕзт. Персайнаг ӕвзаг ирон ӕвзагмӕ ӕввахс у, хӕстӕгдзинад нӕм ис, ӕмӕ бирӕ нӕ Ирыстон адӕмы бирӕтӕ фӕнды базонын, куыд хӕстӕг, куыд ӕрвадиуӕг нӕм кӕны уыцы ӕвзаг, ӕмӕ фыццаджыдӕр уый тыххӕй ӕрбацӕуынц. Стӕй бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕнӕ куыдӕй дзурынц, персайнаг фыст, мӕнӕ вяз чи у, уый бирӕты фӕнды базонын, уыцы дамгъӕтӕ куыд кӕсӕн ис, уый тыххӕй дӕр ма ӕрбацӕуынц ардӕм махмӕ. Ӕмӕ дзы фыццаг ӕртӕ курсы нӕм ахуыр кӕнынц, стӕй магистратурӕйы дӕр нӕ ахуыр кӕнынц дыккаг ӕмӕ фыццаг ӕмӕ дыккаг курс. Фӕлӕ магистратурӕ бирӕты зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы, уый тыххӕй мӕнӕ ахсджиаг направление ӕмӕ ӕртыккаг семестр второй курсмӕ куы бахизынц, уӕд сӕ нӕ университетӕй арвитынц Иранмӕ, уым фӕцахуыр кӕнынц. Уӕдӕ университеты архайынц сӕрмагонд программӕйы райрӕзтыл. Йӕ фӕлгӕты магистранттӕ дыккӕгӕм курсы ацӕуынц ахуыр кӕнынмӕ Тегераны раззагдӕр университеттӕй иумӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет хъӕддых кӕнынц Ираны республикӕимӕ ахастдзинӕдтӕ. 2019 азы Ираны минӕвар Уӕрӕсейы схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет персайнаг ӕвзагзонынады ӕнтыстджын куысты тыххӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алан, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн радтой рауагъдонты ныййарджытӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Единый день сдачи ЕГЭ родителями» фӕлгӕты сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвӕрдтой уырыссаг ӕвзагӕй. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны уавӕртӕ ӕмӕ ныййарджыты ӕнкъарӕнты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Куыд рауагъдонтӕ, афтӕ сӕ ныййарджыты дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд фӕтк. Бадынц партӕты уӕлхъус, сӕ разы та сӕрмагонд гӕххӕттытӕ хӕслӕвӕрдтимӕ. Аудиторийы цӕуы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Много родителей, три аудитории. Бирӕ ныййарджытӕ ӕрӕмбырд акцимӕ ныртӕккӕ иууылдӕр сты аудиторийы. Къамисы уӕнгтӕ сын дзурынц бӕлвырддӕр фӕлварӕны тыххӕй. Развӕлгъау домӕнтӕм гӕсгӕ ацыдысты регистраци, уӕдӕ аудиторимӕ нӕй бацӕуын телефонтимӕ дӕр. Хӕслӕвӕрдтӕ байгом кодтой фӕлварӕны хӕдразмӕ. Алкӕмӕн дӕр сты сӕрмагонд. Ныййарджытӕ фӕлварӕн дӕттынц ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты. Мадзал ныридӕгӕн арӕзт цӕуы фӕндзӕм хатт. Ӕрвылаз дзы Цӕгат Ирыстон дӕр бацархайы. Горӕтгӕрон районы акцийы архайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 45 адӕймаджы. Уыдис мын цымыдисаг бафӕлварын, кӕддӕра нӕ сывӕллӕттӕ сӕхи куыд фӕхатынц, цы уавӕрты вӕййынц, цы хӕслӕвӕрдтӕ сын вӕййы. Ӕмӕ мӕн дӕр бафӕндыди ӕрбацӕуын ӕмӕ уыцы экзамены ацархайын. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сомбоны, иннӕ азты нӕ сывӕллӕттӕ куы дӕттой экзаментӕ, уӕд исты ххуыс сын фӕуӕм, цӕмӕй тынг ма тыхсой, цӕмӕй сын ныфсытӕ дӕттӕм ӕмӕ сӕ экзаментӕ хуыздӕр ацӕуой. Акцийы фӕрцы ныййарджытӕ федтой, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы сӕ сывӕллӕттӕм ӕмӕ сӕхиуыл банкъардтой фӕлварыны ӕппӕт уавӕртӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны равдыстой уырыссаг ӕвзагӕй. Къамисы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕлварыны рӕстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ уыд. Ӕрбацӕуынц мӕ фенынц, тӕссагӕй дзы ницы и. Цы уавӕртӕ дзы и, цы уавӕртӕ скодтой сывӕллӕттӕн, уыдон сты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хорз радтой фӕлварӕнтӕ уый тыххӕй. Сӕхи цӕстӕй уынынц, тӕссагӕй дзы ницы и ӕмӕ сӕ ратдзысты сывӕллӕттӕ дӕр ӕнтыстджынӕй. Акци уал ацыди нӕ республикӕйы районты. Нудӕсӕм мартъи та ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы скъолаты. Единый день сдачи ЕГЭ родителями ӕрвылаз расиды ахуырад ӕмӕ наукӕ ӕмӕ цӕстдарды федералон службӕ. Пелиты Сабинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирыстоны спортсментӕ систы Уӕрӕсейы ерысты хуыздӕртӕ. Командӕты хсӕн бацахстой фыццаг бынат, ӕдӕппӕтӕй рамбылдтой 94 майданы. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйы архайдтой 77 спортсмены. Тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы бафтыдысты бӕстон тренировкӕты руаджы. Ерысты уӕлахиздзаутӕ сты 30 спортсмены, ныр сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзысты Европӕйы чемпионатмӕ. Мӕ сӕйраг нысан уыд рамбулын. Мӕхиуыл бӕстонӕй куыстон. Уӕрӕсейы чемпионаты рамбулын ӕз нымайын стыр ӕнтыстдзинадыл. Мӕ бӕллиц сӕххӕст. Стыр бузныг республикӕйы спорты министрадӕн, стыр ӕххуыс нын бакодтой. Нӕ спортсментӕ ницӕуыл фӕтыхстысты. Уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.